Kaji sing tini koktang kwtal khnalai phirano ang norong bagai koktang kwtal tubui phaikya tini ni koktang hingkai bwrwi jangjari eba jangjari bwrwi abo hai bwrwi tonglana parao masa elakaro masa nyakha nukhungo masa abo hai bwrwi jangjari eba kha jangjari bwrwi rok tongo aborong tei nang kaisa koktang sikya ekai norok ani o koktang khnawi bahai rok matong aboni joto norogano jotono comments khlaija baidi tei subscriber khlaija baidi je channel kwtal naitong nai rok hingkai norok staff bo subscribe khlai kongkai subscribe khlai baidi hingkai phaji kwbang kok sayewi chung koktang eba koklop thanglai no tinini koktang eba koklop ni bumung hingkai bwrwi jangjari bwrwi jangjari tongo sengkari nugui pungjakha nugui pungjakha toling sikari bwrwi jangjari tongo sengkari nugui pungjakha toling sikari walairi mano bulairi mano sukiliri wi sikapmo mano kibo kiriya labulasiya jaga manjakbo gosiri maya aikhenyo para paku gui mano aichuk basa wi khnai khengcharno boibe bo belai bo walai kerak kisapha bomya mokhang bo kerak mokhang bo kerak bonone hna bwrwi jangjari saibo mansugo puri torkari akol bo kwrwi gian bo kwrwi magna hinjak jangjari bwrwi parao tongkhai para suktino tongo kwlui sai bono yokhagre bono sukagre sawi manna se bunyo kok sere abo alokhi bosabo soni mosla kolom jangjari rokni tomajat bwrwi asuk jangjari hare krishna musatei guri jaga kwrwngsa bo tongwi manya atei ingya khe tosi tongthokye walaya borok baki kwrwikha cherai okra jotono paikha jesa jaga bo bosakang sekaljukna hai paima se mokhang nono rangri ni ungde hinphano angkhai ungragya abo hairokno langkadai hinjak bwrwi jangjari bokha khakmanu talathu kiri kambo tanya nogobo tongya jangjari bwrwi osoi hinjakya mosla sapuloi sana bo kwrwng bunyang yakni se sekto bo khwtwng jesa jaga bo thabeng bunyang khitani bo swtui kebeng jangjari rokno joto siniwo toku tutuino bo tuyo khiwo bora kos jabo jangjari nongi mang tongo jugantor biri bono nugui nyai bunyi se sekang rujama khlai batima mokhang jangjari bwrwi je dolo tongkhai bodol group rok bayui ma thangnai bini kokno mang hinui tongdi bunyi kokno khai takhna sidi obo obagi obo onari bini bumungo bwrwi jangjari sijakma bara bwrwi jangjari mathangjaba thu desono sari hambai ani jangjari bwrwi jangjari ni koktang rong paikha jotono no khulumka taisa malai phinia hambai jotono bye bye.